Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket naggapo. Iti pagama nagpailinged itinagan a Vanessa, manipod syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kunak no tung palbiag, asaan apagan ano dagiti na kay kamangak ti anak ko. Ngem pagyamanak, tanaykan ti anak ko itinasirib a panagpampanunot. Buano papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Vanessa, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Itatanalpasan ti kasaryo ka ni Elmer nga anak ko. Sapay la kuma, tamay kandak adagos iti apo ko. Apay mat nga excited kayo unay amaadaan iti apo ko, mama. Saan kayo mat siguro ang maililiwan iti apo ko? Tadamot din apo ko yung iti kabsat ni Elmer. Napimpintas ka ngamin, gam di Susan amanugang ko. Katpatsyek, anapintas to ti agbalin nga apo ko kada kayo ka ni Elmer. Kat, napintas mat ni Chloe nga apo ko yung mama. Nakapudpud daw nga ubing. Wan, ngam sigurado anapimpintas to pa'y ti agbalin nga apo ko kan ka. Iso nga excited ak. Ado ti mangidaydayaw iti kinapintas ni Chloe. Katpatsyek, adun to ti mangidayaw iti kinapintas. Wano kinagwapo ti agbalin to nga apo ko ken ka. Anya? Naimbag mata si Mangput kan Elmer. Oh, apay. Mailiw ka na dagos kanya? Sika talaga. Puro kakalukwan. May itay ni mama. Oh, anya timbaga na? Mailiw ka nun ang maadaan iti apo ko kadata. Anya? Kakaskasar talaang? Dahil tanti ibagbaga na. Wen nga ron. Kat amom ka di? Namnamaan unay ni mama ang napintas to kano ti agbalin nga apo ko na kadata. Ay kat sigurado dahi ta, Ngamin, nakapimpintas ka nga asawag. Kasano nga rod ngay, no saan to anapintas tipas ngay ko. Ha? Apay kumamot asaan? Anya ti amok ngay. Kat uray saan anapintas basta nasing patulakit di. Ken ammo na ti agtungpal kadata naganak na. Saan nga ta maupay ni mama? Saan mat siguro Taapo ko na matlat tati ipas ngay mo. Uray saan anapintas? Nga ta? Ay na. Saan man atila pampanunutam, bakat? Agar aramid ka lang iti problemam, iti kasta pampanunutam. No kasta, masikog kan anak ko. Una nang. Manuabulan anak din na kayo kan ni Elmer nga masikog kan. Wen nga rod nanang. Gapo siguro ta excited ti ina ni Elmer ang maadaan kamin iti anak. Ay, oray siyak mata anak ko. Excited akmat kit di amadaan iti apo ko. Saan kayo mat siguro akas iti na ni Elmer? Amang namnama iti napintas ken nagwapo nga apo ko. Ay, sa anak akas ta. Basta't importante, nasalon ati pasngay mo, umanayan kanyak dayta. Nasaya at mat nga rod ano kas tananang. Madanaganak ngamin. Kasano no napimpintas ni Chloe nga apo ko na, ngam ti ipas ngay ko. Anya ngamin ti ibagbaga ni abalayan. Mangnamnama nga rod ka no, anapimpintas ti agbalin nga apo ko na kanya. Ay, madimot ati kasta nga ibagbaga na. Maragsakan akman iti day tangay padamag mo iha. Katnamnamaag, amay santo a prinsesa ti ipasngay mo. Mama, saan tayo kumaamang namnama? Tinapatag, kat nasalun ato ti ipasngay ko. Ay saan iha? Namnamaag ang nakapimpintas to ti ipasngay mo. Kasano ngay mama no saan to anapintas? Saan na mabalin iha? Lahi tayo ti napipintas. Isarumbang laang anapintas mo ti ipasngay mo. Anya ti kayat mo akanan bagat, taiso ti katangag. Jay ko mapagpapintas iti anak. Ha? Adda ayamat kasta amakan. Kasano? Kat iso ti sang kaibaga ti inam. Saan mo ka di nga ikaskaso ni mama? Tinapatag kanyak kat nasing patut ipas ngay mo.
Baybayam ni mama. Saan mo apaka-estresan? Kasauktuman ti abirat ko. Damagak no anya ti kinan na. Tanapintas ti impas ngayon na. Adula amin ang mapampanunot mo, bagat. Oh, nakapasyar ka mat, Vanessa. Madlaw matgaya man ti tiyan mo. Taupat mat abulan nan manang Susan. May mayat nga agpaiso no magna ka, tapno maka-exercise ka. Nga rod. Madukutanak mat nga dalatan ni J. Balay. Siguro nakapimpintas to ti agbalin nga anak mo. Ay, kas kalakadi mat kin ni mama. Amang namnama anapintas ti ipas ngay ko. Ha? No kasta? Ibagbaga na mat kan ka ti kasta? Katwan mat. Iso nga rod amadandanaganak. Taamangan no saan to anapintas ti ipas ngay ko. Amom, kasta akmat idi. Ang pagyamyamanak tanapintas ni Chloe. Kat saan anadismaya ni mama. Kasano nga tano saan akas kin ni Chloe anapintas ti ipas ngay ko. Kat anya pa'y ngay. Ayatan nyo lat na taanak yukat nga rod. Di madismaya ni mama. Bay ama madismaya. Tinapatag, adda kayo amang ipatagtukan kwa na. Day tama ti pinanunot ko idi. Apay kasto'y ti impas ngay mo, Vanessa. Nakapimpintas ka, nakapudpudaw ka. Apay kasto'y ti anak mo. Nakalitlitam. Ay, una yun aya. Agawid akpay. Sana bali, tadamot ni Elmer akadwam dito ospital. Kanadamot ni Abalayan. Makapadismaya ti kastoy. Sige, panawan kayo pay. Apay kastoy ni mama, nanang. Ay, saan mo nga italtalak na di abakot? Kunam lano na pintas mo. Ha? Ibaga na analitam ti apokok. Kat oray so kat nalitam mo. Imbag ti apokok Taada pa'y namnaman ang agbaliw ti kulay na. Idento ta ni Abalayan ay awan namnaman ang agbaliw ti kudil na nangisit tulat ta. Kitaam, manipod inyawid ta ni Dalia dito'y balay. Saan pa nga may sinarungkaran ni mama? Baybay amon ni mama. Anya ko ma, no saan nga umay pumasyar? Saan matadata ti maawanan? Ngam kasla di na kay kayat timpas ngay ko. Uray taadata mat amangay ayat kan kwa na. Idinto ta ni Chloe. Napalalo apa na ngay aywan na kan kwa na. Saan mo napagsilosan ni Chloe? Hustunday ta pa nagpasugnod mo, bagat? Alaman laangan. Anya ngay nga rod, kat saan anapo daw, kan saan anapintas ni anak ko. Anya saan anapintas? Nakapimpintas tupay ti anak ta. Data ko maanaganak na, tikang runaan amang ibaga anapintas ti anak ta. Kasanumat ngamin, kat saan anapintas iti imatang ti inam. Iti imatang laang ni mama. Ngam iti imatang ta, kan iti imatang ni nanang, napintas ti anak ta. Napintas mo ti anak yo. Iso na lang, tasaan na po daw. Imbag kamay, tasaan mo alaisan ti anak mi manang. Apay kumamat alaisak ngay. Saanak matakas ka ni mama? Saan mat ka iso tayo napintas? Ngam kayat na tinapintas nga apo ko. Nagsakit gayam no malais ti anak mo. Nang runa no itipay mismo alola na. Ay na, saan mo lata na pampansinan ti bagbagan ni mama? Saan amaalay ti pinentasan day ta? Tinapatag, dumakkel anasing pati maysa nga ubing. Husto ka man ng Susan. Kat padakkelag ti anak ko, anapnuan iti nasaya at asursuro. Ken napnuan iti panagayat. Day ta ti rumbang a panunutam, Vanessa. Kumusta ti isasarat mo iti pagadalan, anak? Okay lang, mat mama. Adot inaramid mi.
Nagdrawing, nagkulon, insurat mi tinagan mi, kat impas mi ka ni teacher, idikwan, insublina ti papel mi, ta ipakita mi kano kadagiti parents mi. Kasta ka di, kitaak man nga rod ti papel mo, anak ko. Mabit lang, mama, tairwar ko iti bag ko. Oh, ate mama, kitaam Wow! Very good aming tinakasurat iti papel mo. Gaputa siya kano ti kapintasan ti drawing. Kan kapintasan ti surat na, mama. Very good ka talaga no kasta, iha. Makita? Saan laang ang napintas ti anak ta? Nalaing pay. Wan nga rod lang ay. Imbag lakit din ta na sariri ti anak ta. Kat maipagpanakal ko launay ti anak ta. Bakit? Uray napintas ti anak ni manong ko. Hangam? Nalaing mati anak ko. Kay kayat kong tinalaing nga anak. Bakit? Nga makita nga ta ni mama dayta. Mas daaw tulaangan. Numaamuan na nga addan to honor ti apo ko nakadata. E dinto at ti apo ko na ijebangir. Saan nga gun honor? Saan mo pa'y asigurado no addan to honor ti anak ta? Iti dayta kinasaririt ti anak ta. Imposible asan nga first honor. Adday ta ka manen. Awan nagdumaan nyo iti inam. Mangnamnama iti saan asigurado. Uray bakit? Tanukas pangarigan awan to ti honor ti anak ta. Sa anak ama dismaya. Kansan nga agbaliw ti panagayat ko iti anak ta. Saan akas kan ni mama? Mama, kuna ti teacher mi. Syakto ka no ti first honor. Agpaiso, anak ko. Wen, mama. Congratulations, anak ko. Proud aklaunay kan ka. Thank you, mama. You're welcome, anak ko. Kaya't ko nga ibaga ka ni Lola. Nga addan to honor ko, mama. Sigurado ang maragsakan dayjay. Uray ni papa. Sigurado ang maragsakan. Sige anak, mapantag pa siyar iti ayan ni Lolam. Taibagata nga do honor mo. Talaga analaing ti apo ko imalakan ka anak ko. Kasta ka din, nanang. Ay katwan mat, nasaririt ka mat ide, iji pagadalan yaw. Unangam sa anak a first honor, nanang. Orayin Sikalat tati imalaan ti apo ko. Anyagayam ti kayat mo arigalaw, apok. Ha? Masapul ka di ti regalo, Lola? Ay katwan ikan ka iti regalo, kas gunggunam. Gapo, tanalaing ka, iji pagadalan yaw. Da kayo latan ti makaam mo, Lola? Awan mo ti amok nga irigalo yo kanya. Nga lang nga rod, apok. Siyak tulatan ti makaamaw. Siyak to ti mangisabit iti medalya ti anak ta, bakit? Alaan na kamin to iti ladawan. Takayat ko nga ipos. Masapul ka di pa'y date na lakay. Siyempre bakit? Proudak laang iti anak ta. Gaputay di siyak ti agad-adal. Pulos asa anak anaddan iti honor. Alaman laangan. Sikat ti makaam mo, lakay. Kita bakit? Nagado ti nag-comment iti impos ko. Wangag paiso lakay. Ha? Oh, apay? Adamot comment ni mama. Ha? Sa dino? Diyak pa'y nakita Ato basaang. Congratulations, apo. I'm so proud of you. No kasta. Proud mo't laangan iti saan na akay kayat nga apo na. Ala, baybay amlatan ni mama, bakit? Sigurado ama ka amiris mo't laangan dayjay. Apay anak ko umay kayo, mama. Iha, pasensya ka na kuman kanyak, iti na isaw-sawang ko iti kalabas. Amo ka nagkamaliak.
kat adtuyak, tapno itad ko ti regalok iti apo ko. Anya ti amuyo ang nagkamalyan nyo, mama. Nagkamaliak iti panangipagaro, asaan kunto apakaidayawan ni Dalia. Gaputa saan ang napintas? Gaputa ti amok kat kinapintas laang ti pangibasaran. Tapno maidayaw ti may sa tao. Ngam saan gayam iha? Gaputa na laing ti apo ko yo, kasta ka di? Ay, saan mo't akasta? No di kat gaputa na kaamiris akon. Agdudu magayam ti pakaidayawan. Saan laang apintas? Wano kinalaing? Kadno saan analaing ni Dalia? Saan kayo ang makaamiris? Kasta ka di, mama? Iso nga ron nga kidkidawak iti pambakawan iha. Katsapay kuma, tamapakawan nak. Impagpagapuklatan iti asawak, ket pinakawan kon ti katugangak, Mr. Lonely. Ket manipod idin, impakita nametten tinalaos a panagayat na iti anak ko. Tuy pagayam mo, Vanessa. Agyaman ak pagayam Vanessa iti daytoy apakasaritaam, ket ti makunak, nasaya at latta ti mamakawan. Gapu tawan ti itden, ti panagimula iti sakit tinakam. Gapu ta ti panagpakawan, ket pagayatan tinamarswa. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulhod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Vanessa, manipod syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.